Jang yie doqc wuov maaih deix yiem naaiv gu'nguaaic oc. Naaiv gu'nguaaic dongh mv zaang nyei, maaih deix yiem naaiv gu'nguaaic mi'aqv. Mv baac yiem naaiv ga'ndiev fai naaiv gu'nguaaic borqv deix waac oc. Gorngv ngaatc jienv nyaah yaac baaic jienv njiec orqv mienh hnamv oix duqv nyei ziang naaic baac mi'aqv. Ih zanc naaiv bieqc naaiv 113 zaang oc. Singx Nzung 881 wuov pin sou oc. Yiem naaiv nyei zaang, Singx Nzung 113 zaang. Liuz gorngv ceng Ziouv weic ninh korv-lienh mienh oc. Tin-Hungh naaiv ninh gengh korv-lienh haic mbuo oc. Mbuo ceng Ziouv ninh, ninh yaac gengh oix ceix fuqv bun mbuo oc. Ziex nyungc fuqv, longx nyei fuqv, hmuangv doic nyei fuqv. Da'yietv yiemc, oix zuqc ceng Ziouv. O Ziouv nyei zuangx bou aac, oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh. Da'nyeic yiemc, yiem naaiv mingh oix zuqc ceng Ziouv nyei mbuox taux yietc liuz. Mbuo zuqc ceng Ziouv nyei mbuox taux yietc liuz. Mbuo ceng Ziouv, mbuo nyei seix ceng Ziouv yaac mbuox mbuo nyei guaav fun guaav faqv oix zuqc ceng Ziouv oc. Da'feix yiemc, Ziouv yiem gauh hlang jiex maanc fingx, ninh nyei njang-laangc gauh hlang jiex lungh. Da'hmz yiemc, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv gauh hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Yiem naaiv baamh gen naaiv maiv maaih haaix nyungc zienh ndongc mbuo nyei Ziouv hlo, ndongc mbuo nyei Ziouv hlang oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gauh hlo gauh hlang. Da'luoqc yiemc, ninh mangc njiec aiv nyei dorngx, mangc lungh caux ga'ndiev ndau. Da'cietv yiemc, ninh bouh mienh jomc mienh cuotv nie-mbung, aengx bouh dangh donx nyei mienh cuotv sai-ndui. Mbuo mienh jomc mienh, mbuo mienh jomc mienh mbuo, Tin-Hungh bouh mbuo faaux, mbuo yaac jomc, jomc zinh jomc nyaanh fai, ninh yaac oix ceix fuqv bun mbuo. Mbuo mv maaih nyanc mv maaih hopv, dangh donx, ninh yaac oix ceix camv nyei bun mbuo oc. Ceix ziex nyungc fuqv nyei bun mbuo. Mbuo gengh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo gengh maaih dorngx hnamv maaih dorngx bangc nyei oc. Tin-Hungh nyei waac orn mbuo, njaaux mbuo, ninh maaih fuqv camv haic oc. Mbuo jomc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaiv, mbuo maaih buo gouv nor, maaih i gouv nzengc jomc kouv ga'naanh butv baengc oc. Cingx daaih lorz duqv buatc Ziouv, Ziouv yaac oix ceix fuqv bun mbuo, ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo jomc nyei mienh daaih lorz Ziouv Tin-Hungh ceix longx nyei fuqv bun mbuo. Mbuo za'gengh a'hneiv gau lamh hnamv oc, se dongh naaiv. Da'betv yiemc, bun ninh mbuo zoux hlo nyei mienh yiem, se caux ninh nyei baeqc fingx zoux hlo nyei mienh. Da'juov yiemc, ninh bun maiv haih maaih gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn duqv biauv yiem, bun ninh duqv fu'jueiv ziouc orn-lorqc. Oix zuqc ceng Ziouv. Mbuo a'nongc fu'jueiv nor, mbuo yaac zuqc ceng Ziouv. Se gorngv mbuo mv ceng Ziouv nor, mbuo yaac ndau wuov maiv haih duqv fu'jueiv oc. Mbuo ceng Ziouv se mbuo, Tin-Hungh buatc mbuo, mbuo ceng Ziouv, Tin-Hungh mangc buatc mbuo biauv nyuoz biauv zong mienh mv maaih nyungc, ninh oix ceix fuqv bun mbuo oc. Buatc mbuo jomc kouv ga'naanh mv maaih zinh nyaanh, ninh oix ceix zinh nyaanh bun mbuo. Ceix zinh nyaanh bun mbuo se bun mbuo nyei zunh-gaeng liangx-ndeic, yungz saeng-kuv, haaix nyungc yaac longx. Yiem naaic zinh nyaanh yietc zungv yiem naaic daaih. Buatc mbuo biauv nyuoz mv maaih fu'jueiv, ninh yaac oix ceix fu'jueiv bun mbuo oc. Bun mbuo maaih fu'jueiv nor, maaih orn-lorqc aqv oc. Mbuo oix zuqc ceng Ziouv. Mbuo oix longc nor, mbuo oix zuqc ceng Ziouv. baaix Ziouv, mbuo cingx daaih duqv fu'jueiv oc. Naaiv se yie Ging-Sou nangv nyei, nduqc nduoh yiemc hnangv. Yie zuqc porv mengh dien dapv jienv naaiv liuz aqv, yie aengx duqv diqv dien ndau wuov maiv nitc ga'camv deix. Liuz naaiv yie haih fungx faaux YouTube oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, tengx yie chia sẻ nyei. Tov Tin-Hungh oix ceix fuqv hnangv naaiv yiemc Ging-Sou nor, ceix fuqv bun meih mbuo oc.